Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Нош кутском огдышем семья тазалыкез утёнъя министерстволэн лыдпусъёсыз бордысен. Туннэ нуналлы коронавирусэн выль черламъёс шараямын ӧвӧл. Стационарын эмъяське 63 мурт, соос пӧлысь куатезлы ковид-19 диагноз пуктэмын. Одӥгез Санкт-Петербургысь бертэм 62 аресъем воргорон реанимациын. Паласькись висёнъёсты эмъянъя элькун больницаын веразы. Югдурез лыдэ басьтыса, кунгож сьӧрысь гинэ ӧвӧл, Россилэн мукет улосъёсысьтыз бертэм улосчиосмылэсь вирус инфекци шараяло ке, соосты стационаре кельто. Уго табере соос но коронавирусэз нуллӥсьёс луыны быгато. Нош маскаосын югдур тупатске, соосты аптекаосысь сяна табере басьтыны луэ вузкаронниосысь но. Но валаны кулэ, соос мукет сямен эскеронэз, сертификациез ортчоно утиськон вузъёс пӧлы пыро. Нош эммаскаосты азьвыл сямен ик басьтыны луэ аптекаосын гинэ. Удмуртиын соосты нуналлы быдэ 120 сюрс вуро. Азьвыл сямен ик 70 процентэз больницаосы, МФЦ-осы, ужаны кутскем предприятиосы кошко. Кылемзэ вутто аптекаосы. Но кулэяськон трослы уногес бере, маскаосты вурыны кутскизы шаерысь 50 пала предприятиос но. Соослы луыса, шаерамы нуналлы быдэ 80 сюрс маска ватсаськиз. Соос пӧлысь 8 сюрсэз вузкаронниосы вуэ. Ужаны мыныны лэзись справкаез табере онлайн амалъя басьтыны луэ. Удмуртиысь госуслугаосъя порталын нимысьтыз укноос кылдытэмын. Одӥгез пыр уже потыны лэзись справка басьтыны луоз. Та юрттэт чакламын бытовой услугаос сётӥсь ӧрын тыршись ужбергатӥсьёслы. Соосъя нимысьтыз список кылдытэмын, нош кыкетӥез укно пыр. Кун услугаосъя порталын регистрациез ортчем котькудӥз адями эскерыны быгатоз, лэземын-а солы уже потыны. Элькун кивалтэтлэн ивортэмезъя, таӵе юрттэтэз туннэлы 400 пала Удмуртиын улӥсьёс басьтӥзы ини. Коронавируслэсь алямзэ кутон вылысь юнматэм куронъёсын соглаш луо 60 процентэз кунын улӥсьёс, 5 процентэз куронъёс мултэсэн кутэмын, шуо. Та йылпумъянъёс лэсьтэмын ВЦИОМ-эн, калыклэсь малпанзэ шараянъя огъя Росси центрен. Озьы ик юалляськем адямиос пӧлысь 63 процентэз вирусэз дугдытон вылысь али кутэм куронъёс тырмыт шуыса лыдъяло. Кылем толэзе та лыдпус 11 процентлы ӧжытгес вал. Кык арня куспын ичигес кылизы кун кивалтэтлэсь ужзэ уродэн лыдъясьёс но. Та вакытлы соос 26 процент луо, азьвыл 38 процент вал. Ватсалом на, юалляськон телефон пыр ортчытӥськиз, юанъёслы валэктон сётӥз 1600 мурт. Элькунамы трос нылпи но шуге-лекем сюрем семьяосысь пиналъёслы сиён-юонъя юрттэт висъян уж уретэмын. Со сярысь ивортӥз Александр Бречалов. Анай-атайёслэсь ӝожтӥськемзэс лыдэ басьтыса эскерозы юрттэтэ пырись сиён-юонъёслэсь огъя дунзэ. График кылдытэмын вал котькуд школаен, со списокъёс вань бере, ведь, чтобы ог-огенызы пумиськылытэк, анай-атайёс мед лыктыны быгатозы басьтыны сое. Но жаляса верано, ивор вуиз мер вотэсъёсысь ик, опять же, что шараяськиз, туж дуно дунын басьямын шуса закупочный дунъёсыз со сиён-юонъёслэсь шуса. И толон асьме элькун кивалтӥсьмы, тӧромы Александр Владимирович Бречалов шуиз: кӧня ке, пе, вис карыса, выльысен со борды кутском. Вис каронлэн мугез — дунъёсты эскерон. Та ужлы ог кык-куинь арня кулэ луоз, пусйиз Александр Бречалов. Бӧрысь трос нылпиё но шуге-леке сюрем семьяосысь котькуд пинал, нош соос шаерамы 38 сюрс котыр лыдъясько, со юрттэтэз одно басьтыны быгатоз. Нош «Школьное молоко» ӵектос элькунамы радызъя азьланьтӥське. Со улсын покчи классъёсын дышетскисьёслы дунтэк йӧл висъяло. Анай-атайёс арнялы быдэ школаосысь озьы ик кылдытэм радлыкъя та юрттэтэз басьто. Нош элькунысь школаосын дистанционной амалъя дышетскон кутскиз. Онлайн уж дышетӥсьёс но пиналъёс азе мукет куронъёс пуктэ. Школаос та ласянь шуг-секытъёсын пумиськизы ини. Кыӵе югдур Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын, тодӥз Вероника Ваулина. Сизьыметӥ класслы мон али утчасько видеоурок «Внешняя политика России в 17 веке». И тани со сюриз на. Артём Малинин гимназиын историяя но обществознанияя тодметъёсты нуэ. Дышетскисьёсыз учебникъёсты лыдӟо, рабочий тетраден ужало, бӧрысь-дорысь ужзэс дышетӥсьлы келяло. Со сяна, Артём пиналъёслы вотэсысь пӧртэм видеоурокъёс но ыстэ. Озьы мургес но узыргес тодон-валан басьтозы, вера дышетӥсь. Ачиз но онлайн урокъёс радъя. Валамон, дистанционной амалэ выжон дышетӥсьлы но, пиналлы но мукет куронъёс пуктэ. Кылсярысь, видеоурок 30 минутлы уд кыстӥськыны кулэ, со дыр ӵоже ваньзэ радызъя валэктыны вуттоно. Вань мукетыз но шуг-секытъёс. Эскери видеоурок ортчытыны, видеоконференция кадь. Но отын тоже вань аслаз, шуом, шуг-секытъёсыз. Куд-ог пиналъёслэн мон уг пыриськы шуэ но всё. Кызьы сое кужмысь пыртод та уже. Яке соос утчало тӥни пӧртэм амалъёс, мынам соиз ӧвӧл, мынам таиз ӧвӧл, мыным пиналъёс шоры, пичи вынъёсы сьӧры учкыны кулэ. Пиналъёслы ас понназы дышетскыны капчи ӧвӧл. Соин нылпилэсь онлайн амалъя уже пыриськемзэ анай-атайёс но эскерыны, чакланы кулэ, сюлмасько дышетӥсьёс. Но вань нылпиос, кудъёсыз уггес валало, тодон-валан дышетӥсь бордын гинэ ӧвӧл шуыса. Малы ке шуоно, ми ведь тодӥськомы, дышетӥсь сётыны быгатэ, ну, может быть, 50 процент тодон-валанъёсты, 50 процентэз всё-таки герӟаськемын нылпиен, кызьы со быгатоз со тодон-валанъёсты басьтыны. Нош тодон-валан сётыны луонлык вань. Дышетӥсьёс но пиналъёс ужало пӧртэм платформаосын, соос али дунтэк усьтэмын. Гимназиысь покчи классъёсты дышетӥсь Галина Турова вера, солы классэн удалтӥз, вань дорысь ужъёсты покчиос дырыз дыръя быдэсто. Со сяна, театръёсы но музейёсы онлайн экскурсиосы пырало. Нош шугъяськонэн пумиськизы покчиос но. Палэзь дышетонэз тупатон понна дышетӥсьёслы выль технологиен ужано луэ, современной технологиосты кутыса. Нылпиос но, дышетӥсьёс но, сайтъёсты лэсьтӥсьёс но курадӟоно луо. Кылсярысь, вань нылпиос Учи.ру, Я класс, Веб-грамотей, Я учебник платформаосы пыро ке, урокъёссэс лэсьтыны кутско ке, сайтъёс рос-прос ужамысь дугдо, система уг вормы. Та кылдэм югдурез элькун кивалтӥсьёс тодо, федерал центре соос вазиськизы ни, отын оскытӥзы, со юанэз сэрттозы-пертчозы. Озьы ик тодон-валанэз будэтонъя институт дунтэк вебинаръёс радъя. Сӥземын со дистанционной амалэн пайдалыко ужанлы. Котькуд дышетӥсь быгатэ соосты ортчыны но выль тодонлыксэ урокъёсаз кутыны. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош «Удмуртия» издательствоын удмурт кылъя но литературая учебникъёсты федерал перечене пыртон вылысь Москвае келяны дасяло. Нырысь соос нимысьтыз экспертиза пыр ортчыны кулэ. Книгаос кык пумо: удмурт кылэз ӟеч тодӥсьёслы но ӟучомем пиналъёсты чакламын. Тӥни та 15 учебникъёс пӧлы пыро витетӥ, укмысэтӥ классъёслы дасям удмурт кыл, удмурт литература, ӟича-бура удмурт кыл учебникъёс. Нош шумпотыса вераськомы, 18-тӥ арын покчи классъёслы дасям учебникъёсмы милям та федерал перечене 15 тоже вал соос. 15 учебникъёсмы милям пыризы ини со перечене. Учебникъёсты та толэзе ик Москвае келялозы. Книга вӧзын дышетӥсьёслы юрттӥсь пособиос но флешкаосын видеоурокъёс. Соосты урокъёсын кутыны луоз вань эскеронъёсты ортчем бере гинэ. Асьсэлэсь черодзэс витё выль книгаос но. Таосыз 10-тӥ но 11-тӥ классъёсын дышетскисьёслы чакламын. Удмурт кылъя но литературая учебникъёс вӧзы озьы ик дышетӥсьёслы пособиос но ватсамын. Вавож ёросын чакламъёсъя туэ гужем 50 пала быдэ вуымтэ нылпиос уже интыямын луозы. Кӧня ке ужъюртъёсын огазеяськыса, егитъёсын ужанъя «Югдон» центр кык программа гожтӥз. Азьвыл аръёсы сямен ик бадӟым классъёсын дышетскись пиналъёс сводной отрядъёсы вожатое кутэмын луозы, со сяна, унэзы чектозы будосъёс, сяськаос мертон-будэтон ужен вырыны. Туэ Вавож ёросын элькун Гербер ортчоз. Солы дасяськон улсын но быдэ вуымтэослы уж малпамын ни. Инвожо толэзе милям Гербермы ортчоз, соин ик солы дасяськымон мед луоз шуыса, интыосыз дасян, площадкаосыз дасян, мед нылпиос но отчы пыриськозы. И одӥг программа милям клумбаос лэсьтоно, тропинкаос лэсьтоно, скамейкаос, зона отдыха. Тӥни ке но игровые площадки соос пуктылозы. Нош та толэзьёсы кузпалъяськыны гожтӥськемъёсты сюанзэс гужемлы кельтыны куро. Али ЗАГСъёсын семья кылдэм сярысь ужкагазъёс сёто кулэяськон туж бадӟым гинэ ке. Но та учырын но кузпалъяськисьёс куноосты но, туспуктӥсез но ӧтьыны уг быгато. Со сяна, соос одно ик маскаосын луыны кулэ. Нош сюанзэс гужемлы кельтэм муртъёслы али ик нунал бырйыны быгато, верало ЗАГСын ӧнерчиос. Удмурт арняе но кӧснуналэ сяна регистрациосты ортчытыны дась арняшоре но, покчи арняе но. Ижкарысь музей али кылдытэм югдур сярысь адӟытон дася. Экспозицие туспуктэмъёс, ялонъёс, ас киын вурем маскаос, ялэм режим дыръя кутэм куронъёсын кагазъёс пырозы. Со сяна, юрттэт возьмало улӥсьёслэсь но. Музейлэн электрон почтаяз Тӥ сое адӟиськоды экранысь. Возьмало улӥсьёслэсь та нуналъёсы улэмзы сярысь гожъямъёссэс. Дорын пукон тунсыко мед луоз шуыса, «Кырӟаны, вера, Пурга» марафон ялӥзы Пичи Пурга ёросын. Табере улӥсьёссылэсь вить номинациосъя ужъёссэс возьмало. У меня матроска, шашка у меня, мама мне купила быстрого коня. Мылкыд карисьёс трос луизы ни котькуд номинацияя. Дорын пукисьёс видеое гожто яратоно кырӟанзэс но, семья ансамбльзэс но, кылбуръёс но лыдӟо. Нош марафонэз ялӥсьёс, со ёрос культура юрт луэ, тужгес устоосызлы синпель кузьымъёс дасяло ини. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ук дышем дыре. Ӟеч луэ.